Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘ ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတေဇော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာအရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, buddhaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့ ဟောကြားတော်မူအပ်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ pūjemi. မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ တပည့်သာ အရိယသံဃာတော် အရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုးတည်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများနှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအားလုံးတို့သည် ဘေးဆိုးကပ်ဆိုး ရောဂါဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးများမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathānubhāvato yakkhā neva dadanti bhīsanaṃ, yeñci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dadanti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃmācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃmācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ vutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ vutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddomācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddomācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddomācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbā sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti.